Vámonos. Vamos. Vámonos. 7, loco. Son pequeños, tío. Están metiendo un desnivel. Pues aquí tenemos otro calamar. Otro chipironcín. Pero bueno, ya llevamos, ¿cuántos llevan? ¿7? 7. Ya llevamos 7. Venga, vamos, vamos. ¿Te ha pegado? No me jodas. ¿Eh? Todo, tío. Hostia. La chaqueta de antes, ¿no? Tío, 2 chipirones que has sacado me has puesto... Me has puesto vanica.